Bahçeki yalnız fil. Bir bahçe vardı, her yer çiçek dolu. Ormanın yanında türlü hayvanlarla dolu bir dünyaydı bu. Renkli kelebekler, sıçrayan tavşanlar, cıvıl cıvıl kuşlar. Fakat biri yalnızdı. Bahçenin sonunda büyük bir ağacın gölgesinde minik bir fil yalnız başına oturuyordu. Onun adı Elif'ti. Elif her gün aynı yerde oynardı. Diğer hayvanlarla konuşmaktan çekiniyordu. Onun en büyük arkadaşı, gölgede dinlenen eski ağaçtı. Elif çiçekleri koklardı, böcekleri seyrederdi, rüzgarın sesini dinler, bulutları izlerdi. Fakat içinde büyüyen bir hüzün vardı, dostluk ve sevgi arayışı. Bir gün bir kelebek yanına kondu. "Merhaba," dedi kelebek. "Seninle oynayabilir miyim?" Elif biraz şaşırmıştı ama mutlu olmuştu da. Elif kelebeğe ismini sordu. "Benim adım Parıltı," dedi kelebek. Küçük fil kelebeği hiç bu kadar yakından görmemişti. Elif ve Parıltı birlikte oynadılar, güldüler, yaprakları topladılar, gökyüzünü hayal ettiler. Elif yalnızlığını unutmaya başlamıştı. Günler geçti, dostlukları güçlendi. Parıltı'nın arkadaşları da gelmeye başladı. Bahçede birlikte çok eğlendiler, türlü oyunlar oynadılar. Elif artık yalnız değildi. Bahçe ona mutluluk dolu bir ev haline geldi. Elif gerçek dostluk ve aile sevgisinin ne demek olduğunu anlamıştı. Her sabah Elif güneşin doğuşunu dostlarıyla karşıladı. Onun yüzündeki tebessüm bahçedeki her çiçekten daha parlaktı artık. Ve böylece Elif bir zamanlar yalnız olduğu yerde en iyi dostlarını buldu. Çiçekler, kelebekler ve tüm orman onun yanındaydı. Elif mutluydu çünkü artık bir ailesi vardı. Hemen indirin ve her gün yeni hikayeleri keşfedin.